Part 2, God instruction. Question 1. Apart from animals, wetin God still tell Noah make e carry enter ark? A. Gold and silver. B. All kind birds. C. Stone and wood. D. Incense and oil. B. All kinds of birds. Na im God tell Noah make e carry enter ark. How old Noah be when flood start? A. 500 years. B. 600 years. C. 550 years. D. 650 years. B. 600 years na im Noah be when flood start. Who follow Noah enter ark? Im papa and mama. B. Im wife, im pikin and dem wife. C. Im servants and friends. D. Only im wife. B. Im wife, im pikin and dem wife na im follow Noah enter ark.